lot o hanes a traddodiad gyda'r ddau dîm. A i fod yn deg, mae'r ddau dîm yn debyg iawn o ran I strwythur gyda'r rhanbarthau. Felly lot o boes ifanc ar ddangos mae heddi sy'n falle golygu gêm deniadol iawn. Mor serch ar tîm Llanelli, mae tîm Grif Mas gan nhw. Ond mae fath o game plan yn y lle gyda Dwayne a'r hyfforddwyr i'n mynd mas na I enll y gêm. Ond na ni eisiau wario gêm eitha expansive o'n onest. Mae'r car yn amlwg yn lle wneud e. Mae'r ddau dîm ar ffin yr wyth ucha, felly buddigoliaeth heddi yn bwysig iawn I gael gobeithio yn y ddau dîm I fynd. Ennill sy'n bwysig heddi, a gweithio amlwg cael y 4 cais a cael y bonus, ond na ennill heddi'n sicr. Caerdydd yn cwtogi'r linell rhyw fymryn, ac i'r canol yn mynd Llanelli yn cystadlu ar ei Smith. Y cyfle I bwmpio hwnna pell lawr y cae a Beal sy'n gorfod troi a rhedeg y ffordd anghywir I Beal yn obeithio rhywiliadau nôl Beal. I fewn I galon ar ddiffyn Llanelli wedi daclo, wedi ddal I fyny. Y Sgarmes wedi I alw a Jack Condi'n grin rhwygo'r bel oddi ar afal yr asgellwr Smith I Rhys Fockett. McBride tu ôl y cefn I Dion Jones. Jones I Edwards. Dwylo da gan y canolwyr. Ryan Compir o bach o le, torri tu fewn. Curo'r ail ddyn, curo'r trydydd. Ryan Compir, dyna chi gais gan asgellwr coleg Sir Gar. Dwi'n 17 mlwydd oed ydy'r bachgan yma. A wni sôn, mae hwn yn un am y dyfodol. Cael Bale mewn bach o safle, torri tu fewn, curo 1, 2, a'r trydydd amddiffynwr. Adam cyfle I Gaerdydd i'w stopio. Llanas llwyr ar hyn o bryd gan Caerdydd colli. Cyfeiriad yn gyfan gwbl, ond rhywsyd yn cadw'r meddiant. Tomlinson, free. Allan I Wilrys Hall dros y top I Beal fe bach o le. Dion Jones, neu dynnu fe lawr yn y diwedd. Free I Thompson. Yn ôl tu fewn I Wilrys Hall ar yr ongl, symudiad bach da fyna. Llanelli, a ryw sotla braidd. O'r maswr yn ffeicio mewn drwad, y cic dros y top. Pwy sy'n ennill y ras? Smith neu Thompson? Mae'n gais. I'r dde, I Ledi, ond mae hwnna cael ei run gipio. A sa neb am I ddal ac mewn ychydig eiliadau mae'r sgorfwrdd wedi newid yn llwyr. Llanelli'n edrych I Ledi o'r chwith i'r dde, ond wythwr rhyngwladol America yn ei rhyngipio'i ac yn loncian o dan y pist ac y fewn 60 eiliad mae Caerdydd wedi sgorio 12 pwynt. McBride efo opsiynau i'r chwith. Y gic hir lawr y cae ydy'r opsiwn. Cam Dolan yr wythwr sy'n ôl na. Yn ochr gamin, curo'r dyn cynta. A'r ail ddyn, mae'na le. Y bas tu allan I Bird. Bird I gallu mynd yr holl ffordd. Cam Dolan dal yna efo fo. Ond Bird efo'r meddiant. A Cam Dolan rywsyd yn cael y meddiant unwaith eto ac yn sgorio. Ac Ian dathlu fel eryr yr Americanwr. A Caerdydd mewn llwyr reolaeth o hon. Ryan Compir sydd yn dilyn Cody Rhys o dani. Thompson yn mynd I hir, gweld y bachwr. Dadlwytho da yng nghanol cae. Lewis yn sefydlu'r Sgarmes. Y gic gan Free a hwnna cael ei daro ymlaen. Neb I weld eisiau hawlio hi. Ond mae'n disgyn Declan Smith. Smith yn mewn o'r mesur I gan. Compir ar y tu fewn. Compir! Digon o gyflym dara. Dyna chi asgellwr o fri yn arogli unrhyw gyfle I sgorio. Davies. Isianowski yn y crys glas. Y gyfle I Gaerdydd selio'r fuddugoliaeth. Cyfle prin ymysodol yn yr ail hanner yma. Mae'r Bale yn dod yn ôl, na ddynion i'r chwith. Allan yn llydan, Wilrys Hall. Hall, cael ei dynnu lawr yn brin. Dal digon o gynorthwy. Ar gael i'r cleision. A mae'n gais. A Caerdydd yn erbyn llif y chwarae wedi sgorio. Dwayne, pa mor bwysig a pa mor dda oedd y perfformiad yna?
O'n i'n blesed iawn efo perfformiad a bwysig iawn. Gobeithio nawr cyrraedd ni top 8. O'n i ddim yn gwybod sut y gemau arall yn mynd heddiw, ond perfformiad da iawn yn y boys heddiw, enwedig i cael 5 pwynt mas o fe hefyd.